everyone. Welcome han aton lesson number 5. So, adi nakitahan ikalima nga letrahan waray-warayhan alpabeto. So, before naton kakadtuon an ikalima, aton anang hinumdumon an upat nga letra nga aton na naagian. So, ano ito nga mga letra? Letter A, letter N, letter I, and letter G. So, ano man ang ira tunog? A, N, I, kamo nala. Very good. So, yan na aton pagtutunan ang letra nga O. So, ang masayon nga letra, malido nga letra, ang letra nga O. Ang dako nga letra nga O, nga ningguti ay nga letra nga O. So, ang dako nga ningguti ay parihas lahiran, pormaan, kadako, laan, nag-iba. So, aton yan na igyakan ang tunog. So, ang ngaranhan O, ang letter O kay O. Ang iya tunog luwat kay O. So, very good. Malilipat. Masayunay, ma'am. O, O, O. O, O, O. So, ang baba nalidong an baba an imon. Baba nalidong an forma. O. Masayon ano? Kaya nga to kitahan mga ladawan na may adasyahan nga tunog o permiro nga tunog na O. Okay, first picture. Okay. Oso. Otro. Oso. So, ano ang iasyahan nga tunog? O. Next. Orasan. So, ano ini? Orasan. So, ano ang iasyahan nga tunog? O. Again? O. Next. Hino ini? Tama. Obispo. Again? Obispo. Otro? Obispo. Ano siya niya nga tunog? O. Okay. Ano ini nga o tanon? Sakto. Okra. Again? Okra. Otro ha? Okra. Ano niya siya nga tunog? Oh. Next. Ano ini? Sakto. Opisina. Again? Opisina. Ano niya siya nga tunog? Oh. Ini. Ano ini nga? Porma. Lido? No. Ano ini nga porma? Oblong. Otro? Oblong. So, ano ang yan siya nga tunog? O. So, amo adto ang mga ladawan na may adasyahan nga tunog na O. Obispo, okra, oso, ano pa? Opisina, orasan. Tapos, ang forma na oblong. Ano adto ang iasyahan nga tunog? O. Otro ha? O. Okay. Aton usa-usahon ang tunog nira. G. A. O. I. G. I. O. I. G. O. A. Okay, kamo nala. Dako ang tingog. Paya. Very good. So, maaram na han lilima nga tunog, han lilima nga litra. So, maghimo na lat kitahin laton. Upod na an litra nga O. Okay, una nga laton. O. O. Og. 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 Og.
Og. Kamu nala. Very good. Next nga laton. So, tunog na. Tapos, O. O. Go. O. Aton ni timpo, ay sapit naton hira. Mahimo nga. Go. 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 Kamo? Very good. Next. O, tapos, sige. O, on. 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 Again. Yes. Next. O. O. No. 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 So, no. Ayaw. No. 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 Again. Okay. So, amo ini ang mga laton nga ato na porma. Ga. Ga. No. No. Na. Na. A. A. Gi. Gi. Go. Go. Ni. Ni. So, kamo nala. Kaduha balik ka. Sakto. So, nga di kitahan pagpormanahan mga pulong. Okay. Ni. Go. Ni. Go. Nigo. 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 Kamu na, class? Correct. Next. A. No. A. No. Ano. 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 Kamo? Makarit. Igo. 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 Kamu nala? Very good. Next. Na. Igo. Na. Igo. Naigo. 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 Kamu nala? Naigo. Naigo. Okay. So, adin mga pulong na ato nahimo. Okay, himam anay, tapos maritit kamo kaduha. Igo. Nigo. Ano? Naigo. Okay. Ano? An. Ano? An. Ano? An gana. Ano? An gana. Okay, kamu na, class.
Again. Very good. Next nga pamulong. Igo an ani. Igo an ani. Nigo ni nana. Nigo ni nana. Okay, in your class? Very good. Okay. Na igo an nigo. Na igo an nigo. Repeat. Again. Okay. Na agi an aga. Na agi an aga. Class. Yehey! So, amo adto ang mga pamulong. So, ano adto nga litran aton ni naging discuss? Ang letter O. So, ang iya latunog kay O. So, unta, may nabaruan kamo ngan mag-practice kamo pagbasa gamit adton mga pamulong ngan mga ulong ngan mga tunog o laton nga aton niya naging discuss. Thank you and God bless.